Nyob zoo os npawg Taum, tau ib ntus no es koj ua dab tsi lawm xwb os? Ua li cas es koj coj rawv lub niag plawv tsav tsav nyob haum ntawm koj na npawg Taum? Aws, nyob zoo mas npawg Txuas, cas koj yuav mus npab nauj luaj li koj na? Npab nauj npaum koj ces muab koj cev niag xav quas ntawm koj hle mog. Es hnav ua dab tsi? Lub niag no es kuv mloog lawv hu nkauj tej xwb, mloog lawv hu nkauj thiab mloog lawv hais dab neeg es tej thaum muaj neeg hu tuaj los kuv thiaj li tau tham tau hais rau lub niag kuv coj coj ntawm no na. Npawg Txuas, cas yuav mus ruam tau npaum koj, muab koj cev xav quas koj hle os, txhob hnav lawm os. Li ntawd los npawg Taum, cas yuav mus phem tau npaum li koj na? Ua cas kuv hais li ntawd xwb koj yuav muab kuv cem tau npaum koj na? Siab ntev me npawg Taum, cas ib ntus no tsis tau tuaj sib ntsib xwb koj lub siab luv luaj ne, ntshe yuav tau rho ncuav pias rau ho. Os, li ntawd los npawg Txuas, cas yuav mus tsis tsaim npaum koj thiab na? Koj tias kuv siab luv no cas koj ho hais li koj rau kuv thiab, yog koj rho ncuav pias kuv ces hais tsis mob xwb. Txhob sib sib cav los wb mus yos ua si os. Aws, li ntawd mas mus ces mus xwb os. Ab, npawg Taum, cas koj coj lub niag ko es wb tuaj rau qhov chaw zoo li no thiab, khwv khwv li cov tsav nyoj haum a npawg Taum? Nim muaj li ko thiab os npawg Txuas, li ko ces kuj zoo heev mos. Yog li ntawd ces wb kuj mus yuav ib lub rau koj thiab es koj puas nyiam no? Yog koj nyiam ces kuv mam coj koj mus puag tim lawv lub niag tab laj Suav tias mam coj koj pais yuav ib lub rau koj thiab na, es wb thiaj li sib phim os. Npawg Taum, kuv tsis nyiam cov zoo li koj, kuv nyiam kom du lug du dais li no xwb os, hnav xam koos tib ntxiag no thiaj li khwv hos, hluas nkauj thiaj nyiam hos. Kuv tsis nyiam coj tej lub niag ko dawm dawm kev li suab kuv saib. Tsis nyiam los kav liam mas npawg Txuas, koj tus ko ces lam hnav xam koos du dais xwb os. Koj es twb tsis nyiam tej lub no thiab ces tag li koj, koj puas paub tias kuv tham hluas nkauj hauv no koj twb tsis hnov na, koj tseem tsis nyiam thiab tag li. Ab, tsis nyiam ces kuj tsis nyiam xwb mos, es yuam kom luag tej nyiam tau cas. Tsuav wb txhob tham tham lawm cas zoo li qhov chaw no es muaj cua thiab siab tag npaum li no, zoo li txaus ntshai luaj li. Es koj tuaj ua si rau qhov chaw no tsawg zaus na npawg Taum, cas yuav mus lam cua thiab siab lam cum nrig no muaj muaj hnub qub zoo li tsaus ntuj na. Koj puas tau coj hluas nkauj tuaj ib zaug li? Zoo li qhov chaw no ntxim ntxim coj hluas nkauj tuaj suab. Npawg Txuas, xav tias koj niag zoo li koj, koj tsis paub xav hluas nkauj no. Koj puas paub na, qhov chaw no nws yog ib qhov chaw uas zoo tshaj plaws. Coj hluas nkauj tuaj mas ob leeg zaum mas lam cua ntxiag ho saib hnub qub npawg lom zem tshaj plaws. Tej thaum yus saib ib ncig nram tej tsis muaj neeg tuaj ces yus muab hluas nkauj ib loo ntawm tej no xwb ntag ho. Hav heev lawm, koj puas xav sim mas? Los es nim zoo npaum li ntawd thiab ntag. Puas muaj tiag mas los koj lam dag kuv, yog muaj tiag ces lwm zaus koj coj kuv tuaj na, koj coj kuv tuaj yaum ib tug hluas nkauj tuaj rau kuv thiab na. Es wb tuaj ntev ntev ces kuv xav tias qhov chaw no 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 thiab ces wb mus tsev os, txhob nyob ntev ntev tsam npleem taw tej no lam poob qab tsuas npawg Taum. Li ntawd mas yog koj tus koj ruam ruam li ces tuaj nyob tej qhov chaw zoo npaum li no los twb tsis xav nyob thiab ces wb mus tsev os. Mus os.